Hello, good morning mga kamekanics dyan. So, another day, another blessing na po no atong bangon no kining another one nga trabahoon Isuzu Minidam. So, ang trabaho na to karon is replace wheel cylinder sa tubangan duha, and also replace brake shoe kay medyo manipis na, no, nipis na, kaya pinapalitan natin. Pag ang brake shoe manipis na, papalitan natin kagaya ng pitaka natin pag manipis na, no, papalitan natin. Ito no, si Mihos, no, Mihos Bunal Mihos, hinglo langkata, dalalabnot. So mo ni ang trabaho na to, another blessing nga pud nga gihatag sa Ginoo. So ang panahon na to karon, grabe ka init kayo. So inom ta daghang tubig mga mechanics. Mao ni amo ang tirahon karong buntaga. So salamat kaayo sa blessings nga gihatag sa Ginoo, og salamat sa dinyo nga nagasubaybay sa kuha. God bless ninyong tanan, amping jud sa tanan, og God bless sa inyo nga tanan. Bye bye.